Padre, pabunyagak man to'y anak ko. Anyat ipanagan mo kinkwana. Tigre, Padre. Nay, Domeng. Saan mabalin ti Tigre? Tanagan tinarungsot nga ayop na ita. Mabalin, Padre. No mabalin tilyon, di mabalin mo ti Tigre. Mabalin. Doming, doming, mabalin amin. Doming, doming, mabalin amin. Doming, doming, mabalin amin. Doming, mabalin amin. Mabalin namin. Domi, mabalin namin. May saaman nurat, nasirib, nasariwawag ti panagpampanunot na, ngem nalaka amay ridridap. Kaya rigan na ti saksakulap wenno gareng. Nagduduma ti akam na, bida, kontrabida, ken observer. Di yung arod diwaya na denggen ti inaldaw apan nakigasang-gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagainep. Doming, mabalin namin. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center, isagot kada kayo ti pambansang radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Isumot ti ko na ni Tatang Morosa. Agudong ta. Mapantagumatang iti merienda dagiti sa nga ili tayo. Sige nga rod, nanang. Kunakken ko ana, amangala iti pundo ti barangay, tadamot makuna nga alawas na ijay kas chairman, ngam di namot kayat. Kuma, nanang. Tadikat aggapoy ti bulsada ti magastos para kadagiti sa nga ili. Nagado ka no pa'y laang nga proseso. Official receipt salang mo ti kasapulan. Katuon mo. Parisibuan tayo Ala, makitan to. Parisibuan dagiti mabalin a parisibuan, nanang. Ay na, sobra mo't daytan a kinasingpot ni tatang. Dayta nga rod ti dilawag matkan ko ana no maminsan. Agpapanpay iti barangay hall. Nalukay launay ti ima na. Kunamla no politiko matan na namin takal. No kinantsawan dan, saan a makasaan, kasta. Un nga road. Naimbag kumamot no dagiti liblibre na ija kat makunamot a pabor launay kan ko ana. Adan tumot lang mang liblibe itilikliko dan na ijay. Aniyan? Awan, Rosa, amok dayta. Ngamen, dakkel sa ti apal da kan tatang mo. Tadimot lang amin masuksukatanan na chairman. Urayan da kumamot ti batang da saan akasta? Kuma, saan samot nga road, di da makaur-uray. Adda nga rod maramidan da, no iso ti kayat dagiti bumarangay, kan nakasagana nga agserbi asipupod no. Iso nga road dayta. Apay, awan la kanon ayat isabali ang makabaelmet iti dayta a posisyon. Ay, awan basol tayo, nanang. Ngamin, kas na kunak, binutusan ida dagiti bumarangay. Katuan mat. Naman yan daklaunay sa ti apal da kadagiti nakatugaw. Iso nga rod, nanang. Wapay nga minakasta ti tao Pagbambanugan da mo ti soldo na. Saan mat kidi ang maikat dayta iti tao, Rosa? Ay, nako, ako nada. Hala, saan yun napampanunutan dayta? Madadaal laang ti ulo yo. Makapasuron nga rodmat no daduma. Iti laksid ti kinalo kay ti ima ni tatang yo no kantsawan da. Addan tupay lamang libigan kwa na iti liklikodan na. Kastati ko na ni nanang. Wen nga rod, nalaos ti luksaw na si ka. Mapalpaliw kumot dayta. Ngem sa anak lang agtagtagari. Sino nga minday di akagawad Amumete nagiti kontrabida. Awan pa'y nalaing. Talaga kasta? Saan mo mapaguston amin at tao ako nada? Kinadalat na masauda nga oray pakanem to idan iti dakulap mo. Apay nga minakasta. Saan mo nga ro na may kardayta? Adda nga adda kontrabida ako nada.
Ay, naku manan. Anya lakit din ngagpay so ti tao. Ar-aramidam lang nga roden ti kunam anasayaat. Adan tulat tamakunada ken ka. Anya nga ron ti mabalin, no da na ipas nga yakasta. Ay, anyan ti biyag. Awan pa'y umno ako nada. Saan mo nga ron da mapunag amin na tao? Sa bagay, kita langan no da padaya. Uray la mga rabukob ako nada ti busog na. At dantupay lama sa una. Saan la anabsaw? Nagiplastik to pala. Ada pala makunana. Ken nakipangpangan lang nga roden. Nagadupay lang masauna ako nama. Nagduduma talaga ti tao, Rosa. Ada pa di kunana. Pakanem di tadakulap mo. Kaya't na, alun-unan na pati takyag mo, no mismo si ka. Napintas ti naaramid a pagpatubuan nyo iti uong, Chairman Gusting. Ket danda ni amin a bumarangay, nag-avail iti daytoy a proyekto tayo. Ewan, Ma'am Marlene. Maragsakan launay ni Mayor iti daytoy. Uray kaskasano, makatulong para iti income dagiti bumarangay. Wenno, livelihood kas pagayatan metlaeng tibaron nga administrasyon. Saan lang ka, madam? Libre taraon. Alag, amin na rin ti picture, ma'am. Agyaman na hakdoming. Mabalinan tiyag patubo, madam? Ay, uwan. Isu ti ipalpalawag ken i-instruct ni KIP kadakwada. Mabalinan, ket agpalabas tayo laeng iti manungan daw, at danton apitin nyo a milky mushroom. Nagmayating. Inton ag full blast ti panagapit tayo, maangayan ti uong festival dito'y nagbugsutan. Wow! Kuma, madam, maawis amin ang iti kapitan, no chairman ti barangay. Saan laeng adagiti barangay chairman? Adu ti umay, ket dagitinto apit yo, mailako kadakwada. Apaw? Ay, kunak no libre, madam. Kas ka nagiti daduma festival, libre ti produktura. Wen, kasta nga road for promotions. Ngam ita, saan? Mailako ngam nalaklaka a presyo. Kas ko maiti Kadiwa Center ti Marcos Administration. Kastanto ti mapasamak. Panog aso nga ro na, Chairman. Nagrigatan tayo, kalpasan na. Ila ako itinalaka. Isupay Promotion nga road. Katsan kayo matalugi. Tanya la ti puunan nyo. Banog yun lang nga nagaramid ka di pagpatubuan. Awan ano kasta? Lugi negosyo. Banog. Aso ako nada. Di kay ka di makawawat. Di maawatan ti promotions. Mawatan mo ta, chairman. Uray kas-kasanukad. Nakatorpusak mo iti high school. Madlagayam. Maguray ka man kagawad an-anong. Kontrabida kailang agpaisaw. Apay ka de, chairman. Kat no sa anak mat atumartaray. Na. Kaya't mo tabarsakan kay ti silpo na kabarbaro kagawad an-anong. Ay, chairman, sorry Mangrabraba ka klaeng. Kung direklamo ka luko. Saan ka mo ta nagaramid iti pagpatubuam langgong. Nagadumot ngamin nga obrana, Chairman. Sadot kayo kit diya. Yun masa. Ito akaano na kita nagpatubo, Chairman. Adun to, ti madawatan. Anya. Gusto ka, kagawad, kurarap. Dumawat tantulangan. Oh! Natima ko namin tinagbugsutan uong festival kagawad na nanong. Anya ko matima ko na. Kastalatan na. Kat amok Nintuman langan chairman ti maiday-dayaw ditan. Gusto ka. Day ta ti pakasurunak. Ang
dakkel ka no ti mapastrak kita. Tado ti dumaray. Kat no gumatang daamin iti uray ko ng 2 kilo, 5 kilo. Dakkel na kwarta. Kat umapal ka. Kaslakas tangarod. Anya? Ngamin, nakasaritak ni Nana Suping. Mamindwa da gayam ag-harvest iti makadomingo. Katagasam tapasarahit sa nga pulo, aging ga iti 20 kilos ti maapit na tunggal lawas. Manumot la daytan. Anya mano ako nam? Oh, kwinta mano ti presyo ti oong. Oh, Mano? ilakla ko na kano iti 150 per kilo. Ngamno dagiti komersyante, 200 per kilo. Naa, dakkal gayam ti makwarta dita, kagawad. Dayo laki din ibagbaga. Di nakman apain. Dahil ta kinasadot mo ngamin ka. Kanabo masadot. Kagawad ka pa'y mo't nga ron. Pagtimugan kay tupay lakit di adwa. Ay, Chairman, adda kayo dita? Day tamot ngagpaisaw ti maganap ti sadot kas kanapiloso po. Anya nga ita. Anya, Ay, tagainap lang kaya. anya ka di man ti pagmimitingan tayo ay chairman. Rugyan tayo kita ta ada pa'y papanak. Wan nga rod, Chairman. Ada agur ure asa nga ilik. Nukas tagarod. Mabalin yon, ti pumanaw, inumapan. Salbag kayo. Katrugyan tayo nga mina na. Ay, di nakman dagdagan. Kasi tinakuna, no aggaganat kayo, nang runaking ka kagawad kurarap. Mapankan. Bagbagak lang mat, arugyanon, chairman. Mataktak da tao, itar-arami doon. Pues, no kasta ka lang kagawad, nasaysaya at no mangipila ka iti resignation letter mo. Na, Alakit din. Rugyan tayo. Sumardeng kang aminan kagawad kurarap. Bueno, may salang matajinda tayo in no business matter. May papanday to iti proyekto ni Apo Mayor. Adito iti umuna apakay patungpalan niya. Kaya't nasawan, datayo ti makuna a pilot. anyang manunday tayo, chairman. May panggap iti mushroom culture wenno mushroom gardening. Panagpatubo iti uong. Anya? Tay talag? Na. Saan mo manala ang laengan kagawad? Tadakkel ti potential da ito ipagkwartaan wenno pagingkaman iti dakkel. Livelihood da ito iti bumarangay. Anya nga rod ti aramidan tayo, Chairman. Mangangay tayo iti General Assembly ket may pakamo kadagiti amin nakabarangayan tayo ta maysa adda pagpatubuan na iti uong tapno awan rason nga awan pagtaudan ti pagbiag na. Dastukit din day ta, chairman. Wan nga rod. No agpatubo tayo amin dito'y nagbugsutan. Asinong tupay, ti gumatang? Sana parikot na ita. At danto sinadaan nga may manggatang kadagitoy. Manumot lang ti makaratam dita. Saan mo alaeng-laengen kunak lang arudan kagawad kurarap? Ta itiim mo na ang nakatistingan na daytoy a variety ti uong. May salanga pidaso agdagsenan iti 3 kilo. Oh, walaw. Asmat na nang ibagay ti dayta, Chairman. Mismo! At igayem kong agrikulturista tinang ibagay ti daytoy. Kan mismo adag itagpatpatubo ye Laguna. Aga, sumaday ta 3 kilo ti may sa pinaso lang. Ken, san lang nga dayta?
Agasem ta mamindwada pa'y nga agapit iti makalawas. Alakad padaasan dagiti mayat chairman. Anya dagiti mayat. Kuma, datayo amin dito'y nagbugsudan. Ada pagpatubuan na iti nasang nga uong. Kat datayong opisyal ti mangidaulo. Rugyan tayo ti meeting. Adumeng, pagulimikam na kiti at na talikudan. German. Kabarangay kita. Rogyan tayong meeting. Alang arudan, German! Magamol na mga nagturo katawan nagakas itay linabak. Ay! Bakit ko? Kan mapan ko pa imot iwayway tinuang ko. Salbag kayo, nagadukit din na pambaryaw. Ay, Andres kamod gayam, kagawad kurarap. No di ka interesado. Alam, mabalin yung tipumanaw. Awan, pinilitan dito. No asino dagiti mayat, isudalaang. Ngam, no adanto pagimbagan nga ipahin na dito, awan to tagreklamaw. Urayan tayo kumamay lawag nga muna kabarangayan mida. Ket da kagawad kurarap, ken kagawad an-anong, no sandang interesado, siguro, mabalin mo, nga munadan nga agawin. Wine, pumanaw dalaangan kabarangayan. Ket amuyo itan, kabarangaya kida. Amuyo ti kalidad dagiting kay binutbutusan amang ibagi kada kayo. Tilang bagbagi da ti amuda. Ala, kagawad kurarap. Agawid kan. Tamangan wag tudo ket mabasa tayo linabaan ni bakit mo ket bauten na ka salbag ka. Ket si kamat kagawad an-anong. Agawid kan. Ket mapan mo iwayway ginwang mo salbag kayo. Anya kay kat ngaminan, kagawad kayo pa imot nga raw. Ala. Aguli kayo nga rodan. Tarugyan tayong meeting. Di yung kaso na kita. Tano di kay pailang sumadlang. Makaungita ka talagan. Pagimbagan tayo pa yamin da ito. Salbag kit day. Kat iti sa balimanan na parang iti pannakigasang gasat ni Doming iti yuyeng ni Tagtagainep. At iti istoryangin Campinal 1, Mushroom Garden. Dito'y drama tayo, Domi, mabali namin. Dakkel ti potential na ito yung milky mushroom. Nalamuyot. Kaya naimas nga oray malakayanag. Ay, nay. Kadagayam uong wala mushroom ang malakayan. Kaya mukit nalakaamalpes na ito. Mayroon ito masak man. Tabarang makaalak iti idea. No, kasano ti agpatanor. Isingasing ko kanitatang gusting na tao. Imbagla pang wartaan nakikita nagbungsutan. Dakil ti may tulong na ito para iti livelihood ti barangay. Ken masurot ti programa ti kabarbarong administrasyon para iti sustainable food para kadang iti Pinoy. Nay, kunak manunapan ka niya di barangay hall, Gusteng.
Agrubrubuatak nga ro, tada napatag aparamid ko kan duming. Anya man daytan. Dati plano para ti barangay nagbugsutan. Mangangay tayo ti makuna generating income project. Wino livelihood project. Apo. Taday ti mo ti kaya ti kabarbarong administrasyon ti gobyerno tayo. Tay adda ti makunang alternatibo apagtaudan ti makan. Ta saan mo't nga ro, da basta makontrol ti ingingina dagiti gagatangan gapu ti worldwide inflation ako na da. Agasam niya niya. dagitang ngay pagbagan. Haywin, ta kayat ko agbalin pa'y a pilot ti barangay tayo ang nagbugsutan. Anya nga min dayta, aya. Project daytoy ti munisipyo ken Departamento ti Agrikultura. Ngem, siyak ti kayat ni Mayor ang mangirugi. Bakit? Ang bumateng kumpare. Ay, mayat nga rod ngam anya nga min dayta. Agapo, agapo iti munisipyo daytoy a proyekto kig-tukig tutin nakmit. Mushroom culture. Mayat ngam po kuno man lan anya sekreto ta dito mo ta ibagan. Kalpasan na, simple at dapay mo't at di pasakalina. Si kamit, mangangay tayon to iti uong festival. Ay, sige mayat dayta. Mangangay ka nga rod iti General Assembly tapno maipakaamo iti entero a barangay. Wen, isu nga ro na pagaramid iti notice ni Tuming. Kayat ko agbalin anabaligi daytoy a proyekto. Agasem, datayon to ti kaunaan iti entero nga ili ti Santa Disgracia. Ay saya atem Ay natural. Adun to ti dumayo ditoy. Dakkel to apakaidayawan ti barangay nagbugsutan. Nga ore kasto'y tinagan na. San pa'y laang agbugsut? Nang rona, no kinalatak ti pagsasaritaan. Katuan apay. Gapo ta nagbugsutan tinagan ti barangay tayo. Agbugsot mo't amin ngagnanaad dito. Ay isaan mo't Awan na. Isu nga rod akayat ko nga ilungalong daytoy. Dakla pang wartaan sa dayta. Ay, wala. Naidumduma daytoy nga uong bakit. Tasigon iti agrikulturista agayim ko. Sana basta malpas daytoy. Isu nga oray may biyahe. Mayat nga road. Isu nga awan parikot iti market ako nada. Tano aglatak to daytoy. Adun to ti dumayo ditoy. Nang runa kadagiti komersyante. Iso ang mga ramid kaadagos iti notice, Dumeng. Mga iti emergency meeting nga umuna ti Barangay Council. Kalpasan na General Assembly. Wala tang. Dakkel a proyekto na ito'y. Malaksid ko may income. At danto pa'y premyo ti kapintasan ken kaduan ti mapatubo nga uong. Iwan na. Tasigun ken ni Kaipay nga iso tinala ni Mayor ang mangiruswat ken mangilawlawag iti amin nakasapulan iti daytoy a proyekto. Naidumduma kanu daytoy nga uong. Tatang. Ngamen, naimas ken nalamuyot kanu daytoy nga uray malakayan. Malakayan. Wen, ti milky mushroom ti awag da. Ure ka. Kasla nabasak daytan iti ilo kumagasin Iso aya. Ne. Amumat gaya man. Wala tatang. Ket no manula nga pindaso may sakilong. Wen kanu nga rod. Dadakkel. Ken sana basta malpas. Sana kasi tinitib nga uong. Napintas dayto proyekto ni Mayora. Ken datayo ti kaunaan dito'y ili tayo kunam. Kaya dapay kano jay may sapidaso lang ket agdagsan iti 3 kilos. Ay, kasta nga ron ti ko na ni Kaipe. Iso adakkel ti maited na kada tayo da ito'y. No, mapaduras tayo.
Aglatak nga ron tinagbugusutan no kastaratan. Talaga aday tati plano meken mayor. Agasim day ta akalidad day to'y nga uong. Kunapay ni Kaipe, no may kabil iti ref, uray 21 days na kanaw. Anyan, Ken saan ang nakulbait nga uray malakayanan ako nada. ditan papagayam tinaggibusan ti sabali manen na parang iti pan nakigasang-gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagainap. Dito'y drama tayo, Doming, mabali namin. Insurat ni Luvimin Aquino Sr. Direksyon, Roger Ramirez. Produksyon Supervision, Leti Astudillo Aquino. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center. Isagsagot kada kayo ti Pambansang Radio ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines.